Mama suwa mallulla majella mataraqtinchikpa qankichkan wawqi panikuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan redes sociales, plataformas digitales chaynata riki kay frecuencia 100.5 Radio Agricultura de Chacalambras, frecuencia 89.7 Radio Agricultura Vinchos, chaynallataq lluqsiykamuchkanchik kay programanchikwan qhichwa rimayninchikpi qhichwa llaqtanchikpa sumaq rimakuyninpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, willakuykuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna willakuykunaman riki yaykullasunchik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rimakuykuy. Kay yunkapitaq riki kay wiraquchata wañurachisqaku makinta chakinta chaqnaykuspa riki wawqillaykuna kaypi kachkan kay huknin fotopi kaypi kaq makin qipanpi chaqnasqa kachkan kay chakinpis kaypi chaqnasqa kachkan. Chay tarirunku riki llaqta runakuna purispanku kay ñan patallanpim wichuykusqakupas pero ichaqa kay kachkan plantachakuna riki ima plantachakuna kay kanpas platanochu no sé ima kachkan tumpa nada montón monticha riki chay qipanpi wichuykusqaku kaynintaq carretera pasachkan pero igual rikukun riki rikukun sutilla kay runa wichurayasqa wana sumaqta makinta chakinta chaqnaykusparaqmi wañurachisqaku kay comunidad Quinto Valle nisqanpi kay distrito Pichari Baray lawpi riki wawqillaykuna panichallaykuna ña riki nichkanku policiakuna ya Ministerio Público chayta taqwichakuchun hinaspa ya huqariykuchun claro ña huqariykunkuña riki huqariykunkuña chay ayata riki wawqillaykuna pallaykuna pis chay aya chay aya riki kay dueño del recreo hatun hatun recreo lujoso ninku mamallay mama lujoso kaspaqa qullqisapachika del el paraíso del Braen chay dueño del paraíso del Braen paraíso del Braen riki hatun hasta piscinayuqra riki huk recreo wawqillaykuna panichallaykuna y chayriki kay makinta chakinta chaqnaykuspa maqasqaku maqawan wañurachisqaku riki wawqillaykuna hinaspataq riki baleaykusqakuraq wañuyta tukupaykusqaku wañuchiyta tukupaykusqaku balawan wawqillaykuna panichallaykuna y kay wiraqucha riki sutin Edwin Lagos dueño del recreo el Brain el paraíso ninrikao mallay mama el paraíso del Brain kaqay kay recreo wawqillaykuna pallaykuna este recreo moderno recreo piscina muyuriqninpi samanayuqkuna kaypi kachkan seguramente evento ruwananku kay localnin kay lawpika chay hotelninchu chay iman yakanpas moderno chakrapi riki moderno lujoso recreo el paraíso riki wawqillaykuna pallaykuna chaqayrikaw chakin makinta wataykuspa maqasqaku torturasqaku imaynanpiya imaynanpiya chayta ruwanku riki chay localninta kitaspachu kaqnin queridanchu amantinchu sicariochu chayta riki taqwichakunanku riki y último balaykusqakuraq umachanpi riki balaykusqakuraq hinaspa chaypi tukurun kay tayta Edwin Lagos Ramírez propietario del Recreo Brain Pichari lawpi riki. wawqichallay panichallay. Ay kaypitaq riki llaki wawqillaykuna picharinokunapaq porque kaynakunata yachaykunku vecinokunapas hinaspaqa mancharisqa kachkanku tindayuqkunapas localniyuqkunapas posiblemente wawqillaykuna pallaykuna porque ninku ancha riqsisqas chay runa kasqa siempre chay localninman pusamuq artistakunata rikaw artista de renombre waku kay Limamanta norte lawkunamanta orquestas cantantes famosos reconocidos chaynakunata riki kay recreoman pusamuq chay tanto tanto runa riki taqi localnin kay yaqa estadio hinam kachkan riki machoso rikaw piscinanpas yaqa chay sayay ay kaqay wasichakuna kacha uchuychalla sutilla wasichakuna karpachakuna uchuychalla entonces un tremendo local wawqillaykuna panchallaykuna pero kayna mana allin wañuypi ripukun kay wiraqucha. Ah, qué tal desgracia pues para el amigo rikaw kaynakuna pasaptin riki. Chaynallataq chaynallataq igual Trujillomantapas chayamun kay willakuy achichalay imach kay willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna kunan kay punchawpaq kay mana allin wiraquchakunam llumpayta munaychakurun kay Perú suyunchikta haykapikamaraq kayta qawallasunchik haykapikamaraq o haykapiraq kayna mana allin ruraykuna tukuykullanqa huchayuq kay gobierno puni riki wawqillaykuna kaykuna pasakunanpaq. Igual waka Alto Moche nisqanpipas chaqayriki kay tayta Luis Anticoma payta riki tarirunku kuchupasqata nin wawqillaykuna kuchupasqata. Y kaypi nichkan riki ayllukuna chaskisqaku chay videota un poco extraño kay punchawpa wawqillaykuna qayna punchaw mana domingopaq domingopaq periodistata wañurachinku kunanpaqñataq chaqaya kay yunkalawpi empresariota wañurachinku chaynallataq wak norte lawpipas huk runata kuchuparusqaku. Estamos hasta ima niswantaq bueno ya no hay palabras que calificar wawqillaykuna pallaykuna chay sasachakuykuna riki llaqtanchikkunapi. Mana chayllachu sasachakuy wawqichallay panchallay mana chayllachu sasachakuy huk willakuypas chayamun riki kay Anco lawmanta chaypi riki kay Mayuq Anco chaymanta kay Huancayuman rina ñanmanta mana kay Anco lamarmantachu sino kay Mayuq Anco kay Huancayuman rina. Chaypitaq camión riki qaqata ripukuykusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna kay carrokuna kachkan riki waqtanpakuykurqa riki wawqichallay panchallay kay Mayuq Anco nisqanpi. Antes wawqillaykuna pallaykuna chay chofernin salvakurullasqa riki wañuymantaña nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huancavelicapi chay Mayuq riki chay nichkanku riki antes riki kamaschalla chay transportistakuna rikuruspanku pawaspanku yanapaykullasqaku chaynapiña salvakurusqaqa inmediato inmediato mana chayqa tuta kanman karqa mana rikunmankuchu karqa y chay carromanta mana lluqsiyta atinmanchu karqa carro ñitirurqa kanpas rikaw ñitirurqa y chaypi wañukunman karqa rikaw. Pero antes riki apoyo de de los amigos transportistas, maquinaria pesada y chaynapi riki kay carrota riki antes mas wichinanmantaña riki harkarullanku y chofertapas yanaparullanku. Allinmi huk parteqa riki wawqillaykuna pallaykuna kayna yanapakuywan riki salvakuykullan riki aw aunque kay sicariokunapa makinpi wañuy karun pero kay accidentekunapiqa mana ima wañuypas kanchu. Arí chayna riki willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan riki wawqichallay panichallay riki aw kay yunkapi chay wañukuymantam ichaqa masta riki yaqa llapallan medio de comunicación repetichkanku riki wawqichallay panichallay. Y kay yunkapi este kay mayuqpi chay carro wichiykusqanmanta mas fotota mas hatunchata ñaykusunchik, ahí está. Kay maquinaria pesada riki aw kay waqtanpananmantaña waqtan waqtanpa waqtanpawsqa riki aw wichiykunanmanta riki mana riki aw seguramente no sé cómo está este fotito, este video kachkanchu manachu. Carretera Mayuq Larcay Anco Iscuchaca chaypi riki camión riki ñanmanta lluqsirusqa nichkan kay willakuypiqa. Solo daños materiales. Antes kay Ayapata nisqanmanta riki chay llaqta kachkan chay cercallan chaymanta riki hamusqa riki maquinaria de Provías y chaysi riki chay carrotapas mas uku qaqa ripukunanmanta yanaparullasqa riki wawqillaykuna panillaykuna Provías, maquinaria de Provías. Bien, allin riki allin riki wawqillaykuna panichallaykuna kay yanapakuyninku riki Províaskunapas claro cercanpi kaspaqa claro pues no siempre yanapakunku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari riki wawqillaykuna panillaykuna ma rimari kay programallanchikpi kay manachun kay Huancavelicapi karqa asalto y asalto karqa wawqillaykuna panillaykuna riki aw y huk qawachiraykichik riki armayuqta mejor churaykamusunchik fotonta wawqillaykuna panillaykuna churaykamusunchik fotonta. Está medio extraño estas cosas imata chay rurachkanku chay wiraquchakuna pero kaypi churaykusunchik yapatawan kay fotonta riki. Ahí está. Kaqay kaypi kachkan chay asaltantes wawqillaykuna panillaykuna. Hina policía chay yana pachankuwan, policiakunapas yana pachanku, militarkunapas yana pachanku riki kay campo lluqsinanku riki casakankuna, todo pasamontaña, arma, todo pues, ¿no? Paykuna riki asaltarqaku. Pero kunanqa ima nichkanñataq chay asaltaqkuna? Porque musyarachikunku riki asaltasqankuta ñuqaykuqa asaltaranikuchuqaya nin. Nosotros no somos asaltantes, ñuqaykuqa hayk'api asaltaraniku. Ñuqaykuqa chaypi tarikuraniku haciendo operativo antidrogas nichkanña, qiwirunkuña wawqillaykuna panillaykuna. Operativo antidrogasta rurasqaku manas asaltasqakuchu. ¿No? Entonces, merece aclaración. Sichum operativo antidrogas hinaptinqa kachkanchiki, porque operativo antidrogastaqa mana policiallachu ruran, fiscal. ¿Dónde está fiscal? ¿Dónde está el orden? Chayta rikurichimunanku kay wiraquchakuna riki, kunanqa allintan qiwiykamunku, Allintan kunan qiwiykamunku hinaspa nichkan operativotam ñuqaykuqa ruraraniku nispaña. Allin artinankupaq kasqaku wawqillaykuna panillaykuna. Eso sí se pasaron wawqillaykuna panillaykuna estos delincuentes. Kunan operativota ruraniku asaltochu kara chayqa hinatinmi chaypi riki fotota tomaruwanku como no como chaypi tarikuraniku pero iskaychallankuqa imatama chaypi ruwarqaku wawqillaykuna panillaykuna no, eso está algo raro, algo sospechoso. Yachanchik wawqillaykuna pallaykuna de que operativopiqa kanan documentos, kanan fiscal, mana sapallankuchu chaytaqa ruwananku, sino porque chay sapallankutaqa riki chayman balearamunmanku rikaw, tiene que haber pues un ima nirwantaq contingente ninku rikaw. Claro pues. Pero claro, wawqilla, claro, Estado mismo riki yanapamunqaña chaytaqa porque ama pinqaypi kananpaq rikaw. Pinqaypi kachkan, sí, ha habido operativo nisunchikña. Ya, chaynata escapanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuymanta rikaw. ¿Qué tal vivos wawqillaykuna pallaykuna? Ah, eso sí es viveza ya. Bueno, si merece aclarar cierto operativo karqa, rikurichimunku rikurichimuchunku. Kachkanchiki chay acta riki operativo ruwanankupaq. Un orden, acta, algún documento, pues, ¿no? Imaynam operativotaqa ruwanqaku kikillankuqa, no. Tiene que haber contingente, a ver, entonces ahí está, ¿dónde está su jefe? Jefe ordenin kachkanchik. Chayta rikurichimunqa hinaptinmi ichaqa wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik creesunchik. Chayraq, ya. Manachun chayta rikurichimunqaku hinaptinqa manam creesunchikchu. Porque que no se pasen de vivos, pues wawqillaykuna hinaspa engañaykusunchik ñuqanchiktaqa. Mana operativo karqaqa. Ah, ¿qué tal? Gracia, operativo. Antirogastan ruwaranikuqa manam chaypiqa asaltochu karqa nispa escapayta munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y claro, chaqnichkanchik jefekuna yapamanta imaspa avalanqaya kayta. Ninqa riki, oh, no, pinqaymi churawachkanchik, no, no, hay que salvar. Ya mucho, ya mucho, ya llumpay sutinchasqaña kachkan nanchikuna, policianchikuna kay situacionpi nispa rikaw. Aquí tenemos imágenes wawqillaykuna pallaykuna, a ver, vamos a poner imágenes. Imagen chayaykamun riki última hora. Y kaypi qhawarisunchik riki imaynas kasqa riki chay camionta yanapay. A ver, vamos a un poquito marcar. Ahí está. Qhawachaykusunchik ya aschata rikaw. Ahí está la maquinaria, camión waqtanpa. A ver, no sé si carreterapiraqchu kachkan, alto patamantachu chayna carretera patallanpichu waqtanparura, no sé acá. No estamos robando, estamos transmitiendo. Gracias, Henry Mendoza. Se la van a sacar, pues, para. Mamá Elena, pero Mira, carretera, no, carretera Chuaca, no se nota bien cuál ha sido la situación. Señor, deje de grabar. Cuando nutres tu piel con Palmolive, también nutres tus emociones. Nutre tu piel, nutre tu vida con No sé, imamanchi aykurunpas, nutre, nutre, nutre. Ya, bien. Mari, wawqillaykuna pallaykuna, mari kay programallanchikpi. Willakuykuna siempre maymantapas kay lawmanta wak lawmanta riki chayamullachkan. Chaynaqa, a ver, kay willakuykunataña avanzasunchik, porque estamos queriendo también un poquito de lo que es accidentetam qatipaykuchkanchik, quizás más imagen tariykullanchik, pero igual manan sumaq nitiduchachu chay imagen kasqa riki. Pero igual chay qhawachaykunchik nadallatapas. Mari, mari, wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaynamantañataq rimarisunchik kay política chay mana allin rimaymanta rikaw. Santibáñezmanmi permisota quykunku rikaw Wiraquchamanqa payqa riki kachkan poder judicial prohibido lluqsinanpaq pero igual le han dado permiso como es parte del gobierno no, no te preocupes mama Betsy Chávez eso nichkanku ama Betsy Chávez escaparunqam imapaq hurquramunkichik carcelmanta igual Vizcarrataqa Vizcarra escaparunqam yanqa porque nichkanku riki embajadataña qhawapayachkan escaparunqam porque Vizcarraqa autorizasqa kachkan kay Perú suyu purikunanpaq chay chayman rinqa purikuq hinalla Tacnaman o chay fronteraman porque ña Santa Rosaman rirunña rikaw chay frontera con Colombia facilchallaña chayman chimpaykus Colombiaman ripukunanpaq karqa Vizcarra pero mana ripukurqachu pero nichkan ama imapaqtaq Vizcarrata kachaykunkichik Betsy Chaveztapas nichkanku ñam embajadata maskachkanña embajadatas ñam chayman ayqikunanpaq asilotañas maskachkan rimaykunaqa pero si es Santibáñez no, no pasa nada, es pues su amante de mama Boluarte hinaspan payqa a pesar de que Congreso nin mana ministro kanmanñachu pero no interesa lo que diga el Congreso se asume nomás el cargo. No interesa lo que diga el Congreso. ¿No? Pero enemigo político kaptin isusiqa manan, no, manami chaynachu, no pues, no pues nispanku nanku. Protegenku riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Justo chaymanta rimaspa wawqillaykuna panchallaykuna chaypi completawasunña kay rimaykunata rikaw kay Santibáñezmanta. Justo nichkanku riki Santibáñezmanta rimaspa Santibáñezmanta rimaspa kaynata rikaw aunque kaychata urayman churaykusunchik para volver a hablar. Betsy Chávez, ahí está, de Betsy Chávez. Betsy Chávez contrataykusqa Congreso, pero nirqanchik rikaw congresistapa nanñam riki asesorninmi nispa rikaw, asesor congresal. Pero Rospigliosi machuyanim chay Rospigliosi ima pasarunpas joven kaspaq maqtachatam Fujimorismota atacaq maqtachatam kayna waknam chay Fujimori kunanqa incluso kunanqa defiende capa y espada wawqillaykuna panaykuna se ha convertido en super fujimorista, ¿no? Igual chay nano guerra tam chayna karqa chay nano guerra antes sopaparon chay nano guerra. Nano guerrapas puntataqa maqtachatam Fujimoripataq kayna waknam chay Fujimori después se convirtió Fujimorismo era defensor qullqirayku chay atiyrayku chay defendinku rika porque mana riki paykunaq defendichkan yanqachu. No, no, han encontrado algo, pues una mina pues dentro del fujimorismo chaymi defendinku wawqillaykuna panaykuna. Chaynata riki kaypi riki Rospigliosimanta, mejor dicho kay Rospigliosi nin de Betsy Chávez, no, no puede ser, Congresopi mana mikin paytaq inhabilitano mana mana inhabilitasqa kachkan, suspendisqa kachkan, ma Congresopiqa ñamik suspendidaña kachkan hinaspaq imaynaman kutiykamunqaqa. Pero kay namantañataq kay ministro interior Santibáñezmantañataq nin, aunque ña Congreso suspenderurqa Santibáñezta, pero no pasa nada, yanqañam Santibáñeztaqa ama imapaq, es una pérdida de tiempo, ñamiki ministro ña dejasunchikña llamkananta. Ya ves, así es, pues wawqillaykuna pallaykuna manam chay tupullawanchu midin. Rospigliosi. Runantaqa maqtachatam defienden, yaqa imatapas hinaña, mana runantañataqmi paqwaychata wawqillaykuna pallaykuna atacan kay Rospigliosi. Kaypi kaqayriqa kunan Suizapi kachkan justo chay ONU reunionpi wawqillaykuna pallaykuna. ñam poder judicial chay impedimentonta riki ñam qurqurun ña ya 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 puede pasear ya por todo el mundo, pero investigasqa kachkan. Y esto sí es pues lo grave. Gobiernopi kaspan kay mana allin rurasqanmantam payqa investigasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pero chay tayta Castillopa tiemponpi eso punta vidankunata manaraq nacikusqankuna investigaruspankum chaywan atacaqku ministrokunataqa. Ahora Rospigliosi no. Rospigliosi es defensor de los narcos, de las organizaciones criminales, chayman pitaq riman. Nadie. Delia Espinosa ninriki imapaqtaq autorizaykunkichik Poder Judicial chay Santibañezmanta. Qunqayta manapas kutimuptin qamkuna huchayuq kankichik nispa Delia Espinosapas nillan. Yanqaya nillan riki, mana kasunchu Poder Judicial, este kay atiysapa wiraquchakuna kasunchu. Igual le autorizamos nomás. Pero Martín Vizcarramantaqa no, Martín Vizcarra puede tomar avión privado y puede irse, puede irse. Incluso ahí está, pillam llaqtamasillan, ex consejero de Moquegua, pay llaqtamasillan, a Luis Calla Salazar. Cualquier momento Martín Vizcarra se va a fugar, imapaqtaq payta kachaykachinkichik hinam uchku wasipi tiyakunman karqa. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Kaypiqa manacham manañam qawankuñachu justicia nisqantaqa. Qawankuq imatañam este qampaq hinachu, enemigoykichu, manachu, ya, enemigoy kaptinqa dale con todo. Qampaq hina kaptinqa, amigoy kaptin, partidoy kaptinqa, ya, defiende con todo. Eso es. Eso es este poder. Pero tukunqa en cualquier momento, wawqillaykuna pallaykuna, no hay mal que dure 100 años ninku wawqillaykuna, o 1000 años ninchik. Ah, son dichos. Ah. Bien, entonces kay Santibáñez ña riki rirunña Suizaman chaypinta rikuchik hinaspa chaypi imatataq nin. Terroristakunamiki llumpayta riki waqachiwarqaku hinaptinmiki chay ley amnistiataqa quykuniku nin. Pero gracias al alto comisionado de la ONU, Volker Turk, payriki nin, qipamanmi kutichkankichik chaywanqa nispa Santibáñezta anyaykamun wawqillaykuna. Pero Santibáñez dice, no, no estamos reto, más bien estamos avanzando. Ah, chay terroristakunata ñuqaykuqa riki este atacarqaniku chaypi chay héroeku riki llapa policías militares paykunatamiki chay terroristakunapa luchasqanpi chaykuna wañuchisqanpi chay riki paykuna riki kay nakunata chay liderkunata o sea chay altos mandos militarkunata chaykunata uchku wasiman apaykachiyta munachkan esos son terrucos nispa rimanman kasqa wawqillaykuna, pero ahí está alto comisionado de la ONU y mana paykuna mikukurunkuchu kay Santibáñezpa rimasqanta, y kay Santibáñez riki kay ONUman kay ONUpi kachkan kay reunión riki kay CID kay Corte Interamericana de Derechos Humanos chaymanta riki hurquwananchikpaq kay palacioman kutiykun riki wawqillaykuna panillaykuna como ministro. Chayñata riki, bueno, Santibáñez dejasunchik kay Ministerio Público paykuna nichkan riki kay ley anti antijusticia, ley de amnistía chaymanta imanintaq proyecto leytam presentaykusaqku demanda inconstitucional niqta nin wawqillaykuna panillaykuna. Así que demanda inconstitucionaltas presentaykunqaku kay Ministerio Público mama Delia Espinosa riki wawqillaykuna panillaykuna. Proyecton kachkanña chayta presentanqaku, pero como está el fujimorismo, como están los amigos de los altos mandos militares como Rospigliosi, como este Cueto, paykuna defendenqaku riki wawqillaykuna panillaykuna kay ley de amnistiata chaqaya defendemuchkanña kay Wiraqucha Santibáñez ONUpi. Pero igual hina presentachun riki, ama chaywanchu harkakusun, no, igual presentachun y chaykuna riki quizás watakunamanqa riki kay gobierno lluqsiruptin servikunqapas riki wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay gobiernotaq wawqillaykuna panillaykuna chuspichakunata riki apamuchkan. Astawanqa chay chuspichakunaqa chay Bill Gates paypa chuspichankuna. Chay Bill Gates miki aparamuanchik kay COVIDtapas rikaw. Machu paykuna practicachisqakuraq noviembrepi chay COVID rikurimurqa y paytaq riki chay dibujaramurqa kaymi COVID nispa y chay dibujuchalla purirqa. mana kunankama chay COVIDta qawachiwanchikchu, ciertochu chayna imaynaya, porque ninku chayqa llullam karqa, simplemente no existe el virus, pero si hay pandemia nispa riki wakiqkuna nichkanku rikaw, wakiqkuna kunankamapas hinallaraq nichkanku rikaw. Ay, kay chuspichakunatas riki chay ama chay dengue mirananpaq rikaw, huk unquyniyuqta apamuchkanku, chaynapi chay chuspichapura riki tupaspanku chay unquywan wañunankupaq, pero nichkankutaq riki runakuna quizay chay unquytaqa runamanpas chay kachuruspan riki laqaykunqapas, porque chay dengue unquy riki runapi purin rikaw, pero imaynanpi runapi purin chuspicha kachurusunki rikaw. Unquqta primero kachurun rikaw, unquqta chay dengue unquqta kachurun, y chay kachuruspañataq sano runata kachurun, yawarchanta suquspa chuspichakunaqa mana yanqa yanqa kaywanchu utaq riki aw envidioso kaywanchu aw yanqapas yanqa chay sicariato kaspachu, no, sino chuspichaqa simplemente mikuyllan maskachakun riki aw yawarchata suquchakuspan chayllawan kawsachakun riki chuspichakunaqa. Pero ichaqa riki unquq runata kachurun, chay unquq runapa yawarninta aqhipikuykuspaña purichakun riki masta mikuyta maskachakuspan y yawarllata mikuchakun riki chay chuspichaqa. Y sano runakunata kachurqarin, chaypiqa hukña, iskayña, kimsaña denguewan runa riki unquyta qallakuykun, chaymi chay ama chuspi kachunapaq, kachukunanpaq chay mallachawan puñunku rikaw, mosquetero nin rikaw, mosquetero chaytaña churakuyku, yunkapiq chay ukullapim puñunku, mosqueterollapiñam. Chaytam churakuykunku, hinaptinmi ya chuspichaqa hawallapiña pawachakun riki, manaña tuta puñuptiki kachusunkiñachu. Pues mana chayqa kachurusunki, hinaptinqa ya dengueyuqña rikurirunki. Entonces chaysi riki chay chuspichakunapaq kay Bill Gates riki churaramun huk unquyta riki, chay unquywan chay chuspichakuna wañu kikinku pura riki tupaspanku wañunankupaq. Pero nichkanku wakiqkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, posiblemente chay unquyqa runamanpas laqakuykunmanmi. Porque ña rimay kachkanña, Bill Gates rimakachachkanña, hamuchkanmi nuevo pandemia nispa. COVIDmantapas más gravem hamuchkan nuevo pandemia nispa. Chay chaymi nichkan riki, mejor chay denguepaqñataq, dengue riki a nivel mundial riki, mana kay Perú llapichu riki, wawqillaykuna, pallaykuna, sino huk lawkunapipas kakun riki, aw. Quizás uywachakunapa riki, aw, purun uywachakuna, uruchakuna riki, aw, dengueyuqpas kakun, pima yachan. Chayta kachurun chuspichi, hinaspaqa runatapas kachurun, hinaspaqa mirachikun riki, como rabia, rabiapa riki allqutaq miki qun riki, aw, rabiaqa. Chaynamantam chay masu kachuruptinmi chay rabia hapirun allquta ninku riki, aw. Y chay allqu rabiayuqñataq runata kachurun, runapas rabiayuqña riki, aw. Huk unquy riki chaypas, aw. Entonces contagioso, antes chaykunamanta cuidan, cuidan, qawan qawanña kachkanku riki, aw, o kachkanchik nisunchik. Allquta siminta pusuqllataña qhawaspaqa ayqichakunas aymis willana riki, aw, policiakunaman, autoridadkunaman, paykuna chay allquta hapispanku riki chinkachinankupaq ninkumiki, aw. Mana allqullatachu chay rabia hapinman riki, hapirunmansi misichaykitapas, hapirunmansi ima uruchay, ima uywachaykunatapas. Entonces, y runatapas, ya ves. ¿Ya? Entonces, nichkanchik, kay pandemiamanta rimaspa, kay pandemiamanta rimaspa, wawqillaykuna, pallaykuna, rimay karqa riki, aw, hamuchkanmi pandemia, hamuchkanmi nispa chay, kunan qunqarunku chay rimayta. Gripe unquy, gripe unquy nispamiki maqtachata gripe unquymanta riki rimana kaq puntataqa H1N1, gripe porcina, gripe aviar, no sé, ima gripekunaña rikurikamuqpas. Chaypi wakpi yanqapas yanqa rikurimuchkaq. Kunanqa chay gripe aviar, gripe porcinamanta rimay kanñachu. Tukurun. COVID rikuriramusqanmanta. Chinkarun, wañurun, tukurun. Entonces, yanqa rimay kasqa riki, aw. Entonces, manaña ima sutiyta riki churayta atirqakuñachu. Mayqinwantaq, mayqinwantaq llapa runata wañuchisuwanchik, sipisuwanchik nispa riki chay pinsamurqaku hukta, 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 chaymanta chay qunqayta riki chay coronavirus ninku chay riki, aw, chayta rikurirachimunku riki, aw. Y chayqa mana natural, purunpichapi kan simplemente es un gripilla riki chayqa wawqillaykuna pallaykuna ninku riki, gripilla sino queqa riki ya laboratoriopi rurasqaña ninku. Pero chaymanta kay pasarunña chay COVID riki, kunanqa rimaykachkan hamukuchkan este virus X, hamukuchkan otro virus, hamukuchkan más fuerteña COVIDmantapas más fuerte, kaynañas waknañas, uywaykipis rikurinqa, misikipis allquykipis manañas misiki allquykipis asuykamusunkiñachu. Entonces tanto wawqillaykuna pallaykuna rimay kachkan. Y chaymi kunan riki wakiqkuna sospechachkanku. Posiblemente kay Bill Gates, Bill Gates kacharichkan chuspichakunata entero mundopi, mana kay Perullapichu kacharinqa, kay Perupi kacharinqa maypi Limapi, Comaspi wawqillaykuna pallaykuna, Comas llaqtapi Limapi. Entero mundopis este kacharichkanku chay chuspichakunata. Hinaptin posiblemente chay chuspichapa kachusqan huk musuq unquykuna rikurimunqa. Hinaptinñataq riki otra pandemia, vacuna, este kayna wichqanakuy, mana hamutinqa wichqanakusunñachu, pero gobiernoqa wichqawasunchikyá, mana kasuptinchikpas policiakuna militarkunawan, pero suficiente COVIDwan wawqillaykuna pallaykuna wichqanakurunchik. Mana riqsiywan riki, científicokunapas engañaruwanchiktaqyá. Hasta yachaysapachataqyá kanku riki. Pues son por algo son científicos, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kaynakuna chaqchumunankupaq riki estudianku riki pachak waranqantin científicokuna huñunakuykuspa kaynata kaynatan ruwana, kaynata kaynatan ruwana, kaynata kaynatan rurana, kaynata kaynata kaynata. Eso pues. Mientras ñuqanchik llaqta runaqa imatama yachanchik. Entonces ahí está. Y kaymanta justamente rimay kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay chuspichamanta chaytapas uyariykusunchiktaqyá riki. Vamos a ver, vamos a ver. Aquí está. ¿Dónde está? Mamá. Kaypi rimaychkaniki Giro Chagua. Chay chuspichamanta. Información al instante, pobladores de la zona de Comas están pues en contra de este proyecto de Wolbachia que ha implementado o que ha presentado el Ministerio de Salud hace unas semanas, y en estos momentos nos encontramos pues aquí en Parque Fiteca, ubicada en la zona de Libertad en Comas, ¿no? Entonces vamos a conversar con el microbiólogo Miguel Asco para que nos dé mayores detalles sobre este proyecto que ha presentado el Ministerio de Salud, proyecto Wolbachia, que es para controlar el virus del dengue, que según se comenta ha aumentado los casos en Lima Norte. Buenos días, ¿qué tal? Sobre este proyecto Wolbachia, ¿qué es lo que nos puede decir al respecto? Bien, mi nombre es Hiro Chagua. A ver, ya bien. Al respecto del proyecto Wolbachia, como lo has estado mencionando, como ya hemos informado acá, nuevamente estamos iniciando un nuevo capítulo de experimentación con la población en el país. Estamos hablando de un experimento más. Este proyecto de Wolbachia tiene escasas evidencias de eficacia y nulas evidencias científicas sobre seguridad de esta nueva tecnología sanitaria. Entonces, definitivamente, la población tiene que tener conciencia de esto y dejar de creer únicamente, escuchar nada más a las autoridades del Ministerio de Salud, como el viceministro, que ha venido acá a decir que esta tecnología es absolutamente inocua, que está, ¿no?, totalmente segura y que definitivamente es autosostenible, que es costo-beneficio y eficaz. Todo es totalmente falso. ¿Ya? ¿Cuál es el sentir de los pobladores de Comas, de los vecinos de Comas frente a ese proyecto? ¿Hay temor? ¿Hay muchas dudas? ¿Qué nos puede decir al respecto? A ver, yo no conozco, no vivo acá en Comas. Los que pueden responder realmente cómo se sienten es realmente la población, ¿no? Ellos mismos tendrán que decir realmente cómo se sienten. Entonces, frente a esta situación, la OMS ha manifestado o sostiene que este proyecto Wolbachia no es peligroso, ¿no? Porque no contagia a los humanos ni a los animales. Entonces, ¿cuál podría ser el peligro? A ver, la OMS lamentablemente está financiada en su mayor proporción de su presupuesto justamente por las entidades que financia este señor Bill Gates, el mismo que financió con casi 2.000 millones de dólares la creación de las vacunas experimentales que hasta ahora están generando daño en la población, está ahora invirtiendo en este nuevo experimento. Entonces, si este señor financia la OMS, obviamente la OMS está a favor de esto, lo mismo que la OPS, ¿ya? Y lo mismo que el CDC de Estados Unidos. Los interesados acá, más que Comas, son la OMS, la OPS, el CDC, Bill Gates, la Embajada Norteamericana, ¿no? Y la colonia norteamericana Puerto Rico, que también tiene una entidad que está financiando, apoyando esto. ¿Qué es lo que podría generar la liberación de estos zancudos con la bacteria Wolbachia? ¿Qué es lo que podría generar a la población? A ver, justamente lo acaba de explicar el doctor Miguel Ascón, quien es docente universitario, investigador, acaba de decir que justamente los resultados de este experimento son inciertos. No se sabe exacta ciencia cierta los efectos negativos que podrían ocurrir. Estamos hablando de mutaciones, que si bien hoy no hacen daño esta bacteria Wolbachia al ser humano o a los demás insectos, podría tranquilamente generar mutaciones este nuevo experimento. Entonces, estamos hablando de mutaciones, inclusive también mutaciones en el mismo virus del dengue, que si bien hoy no es, de repente no está generando tanta mortandad, podría de repente generar mucha más mortandad de acuerdo a tantos casos que se están aumentando. Entonces, son efectos impredecibles, nada está garantizado. ¿Cómo la población podría prevenir frente a esa situación? ¿Qué es lo que podría hacer la población para evitar eso, no? El proyecto ya ha sido oficializado y esos zancudos se van a liberar en enero, ¿no? Entonces, ¿la población cómo podría accionar frente a eso? Bueno, el doctor Miguel Ascón está proponiendo justamente que se haga una comisión independiente con microbiólogos y profesionales de la salud en el país que tengan una actitud totalmente independiente y no simplemente los personajes que siempre salen acá a hacer, ya hay que empujar este proyecto de Bill Gates como lo hacen el ministro de Salud y el viceministro, etcétera, etcétera, y que así realmente se tome una decisión concienzuda, ¿no? Eso es ser minucioso. Entonces, eso es lo que está recomendando nuestro compatriota peruano en el extranjero, Miguel Ascón. En verdad, esto está en manos de la población. Yo no podría decir realmente qué haríamos, ¿no, Comas? Vamos a conversar con los pobladores, con los vecinos de la zona, para ver qué es lo que nos pueden decir. Señora, ¿qué opina sobre este proyecto? Señora, ¿qué tal? Buenos días. ¿Qué opina sobre este proyecto que se va a implementar? Estamos de acuerdo, el pueblo no está de acuerdo con esto, no somos conejillos de indias. ¿Qué cosa nos ven? ¿Qué cara nos ven? Somos personas. Así es, wawqillaykuna pallaykuna, no somos conejillo de indias, kay Bill Gates, que kay cuba rikurichimuq, ¿no? Es parte, aunque wakiqninqa manam nispa, es parte, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pues ahí está, noticia Canal N. Chaypi qhawasunchik kay justamente kay chuspichamanta. Infectados con la bacteria Wolbachia como parte A ver, de una estrategia. qallariychanmanta. El Ministerio de Salud liberará 6.000 mosquitos infectados con la bacteria Wolbachia como parte de una estrategia para controlar el zancudo transmisor del dengue. Mosquitos que neutralizan a otros mosquitos. Es la peculiar estrategia del Ministerio de Salud para la lucha contra el dengue, una enfermedad capaz de causar graves complicaciones y que puede ser mortal. Es la utilización de una nueva tecnología que se denomina la bacteria Wolbachia. Esta intervención se trata de una bacteria que infecta al zancudo y que lo inhabilita para poder ser capaz de transmitir la enfermedad. Frente a la ausencia de un tratamiento específico contra la enfermedad, el MINSA pondrá en marcha este plan piloto que contempla la liberación de 6.000 zancudos portadores de la bacteria Wolbachia en Comas, uno de los distritos con mayor incidencia de casos. 6.000 mosquitos con Wolbachia, yo. Chay Wolbachias, chay chuspi masichankuna wañuchiq. 6.000 mosquitos. Maypi kacharinqaku Limapi, Comaspi. Comas riki kay Palacio Gobierno chimpan, ¿ah? Chimpan chay mojoman waklawman Avenida Tupac Amaru waklaw rikaw San Martín purisqana rikaw. Chay pasar Comas pasaron hinata waklawman huk distritokunaña chaw. Ah. Chay San Martín Porres uranman y kay namañataq hanay lawninman urqu lawninmanñataq riki San Juan Lurigancho chay chaymi chawpichapi kachkan Comas. Chay Comaspis kachaykunqaku. Ah, ceremoniawanraq pe Ministerio de Salud. Pero kaytaqa mana Ministerio de Saludpas riki kikinmantachu, sino seguramente chay OMS, organizaciones internacionales, ONU, Agenda 2030, chaynallataq riki chay na CDC de Estados Unidos. Paykuna riki hikutamuchkan riki, chayta kacharichik, allin allin como con los transgénicos, pero transgénico, transgénico papa, transgénico sara, ima transgénico rikurachim, allin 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 antes kunankamapas sayapachakuchkanchik, transgénico chay allin allin nispa hikutawachkanchik. Así que Lima, ya, kay hamuq watapi chay mosquitos Bill Gates chaywan kawsakunkichik. Ah, chaywan kawsakunkichik. Cuidadito, cuidadito, kaypiqa ñam willamuykichikña wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari kay programa chayñata abogado Nicanor Boluarte sin pruebas la fiscalía ejecuta su detención ari chay naparika kay mama Boluartepa turichanta chay wasintapas taqwichakurunku chayñataq riki deteniyta munarqaku riki, pero lliwmanta harkakurunku ministros, congreso, abogado, mama Boluarte, uf. Chaymiki chay ama fiscalía hinalla puntaman rinanpaq chay detención de Nicanor Boluarte ya lo quieren botar ya del del kunan chaymanta rimasunchik, tiempocha kachkanraqmi, ayparusun chaykama imayna. Namanta chay fiscal kayninmanta harquchiyta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Fiscal kayninmanta harquchiyta munachkanku. Ya está documentado, ya, ya está ya wawqillaykuna pallaykuna. Ya está ya. Justamente ahí está pues. Último minuto. Junta Nacional de Justicia recomienda suspender a la fiscal de la Nación, Delia Espinosa, por 6 meses, mientras dura su investigación. Imaynam harquyta munachkanku chay Boluartetamiki, Boluartepa wasintami taqwichakurun kay mama Dina Boluartepa turinpa wasinta. Y turintapas presuta apaykuyta munachkanku, hinaptinmi kay gobierno riki tukuywan richka kay mama Delia Espinosatam harquchinanchik imaynata haykaynata ruwaspapas nispa riki defendikuchkanku, alli allin defendikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno. ¿Qué tal corruptos wawqillaykuna pallallaykuna? Chaynallataq Tribunal Constitucional siriki ña listuchallaña kachkan kay mama Boluarteta, mama Boluarteta nichkan Keikomantaña rimasunchik ya. Kay mama Keikota amaña masta investiganankupaq chay caso cócteles o lavado de activos. Lavado de activos qariki maypipas, kay Perúpipas, Chinapipas, esto maypipas delitomiki. Sí, cierto, chay watapi mana como wakiqkunap nisqanpi no era delito pues, claro, su aporte, sí, pues aporte, aporte qusqanmantachum acusachkanqa. Yachanchikñam chay watapi pikuna aportasqaku, aw? Cantidad de empresas, empezando BCP, empresas mineras, cantidad wawqillaykuna pallaykuna BCP, chaqa BCP chay gerente ana rikaw chay, claro, gerente rikaw chay arequipeño. Bolsap apasqa yaqa kukata imaynam kukata apakuykuspa rinchik riki aw Belayman o ima actividadmanpas aw. Ya, no, 10 solespi kukata rantinkamu chayta apan nin. Bolsapi apanchik riki, mana yupaspa, ¿sí o no? Icha yupanchikchu. Akuy urañamiki aw tupunachakunchik, aw kuka kintunchik. Aw. Igualito, kukatina apasqa bolsapi mana cuentaykuspa cálculo, cálculo. Pero yacharachik hayka apasqantapas sino que chay nichkanku riki rimaypi cálculo. Sapa bolsapi apasqa 300.000, 400.000 sapa bolsapi, yap sapa riyninpi. Y chay qullqita mana rikurichiyta atispañataq chay lavado de activos nisqanta rurarqaku. Imam chay lavado de activos? Chay Fujimoristankunataya chay llaqtata mana riki chay kikinku pura chay hatunkuna, sino llaqta de pobladores, pero no por par de centavos. Kay pasajeykipaq 10.000tam, 5.000tam, 20.000tam, 50.000tam churachkani nispayki kayta churaykamunki. Pipaq churachkan? Kay cuentachaman kiykupaq chay churachkani nispa quykuku, kayta toma tu pasaje. Y qatipanku ni allin wasinpas kanchu, pero 10.000ta aportaykusqa. Ni mikunanpaqpas kanchu, pero 20.000ta aportaykusqa. Qatipas tapunku riki, pero may allin wasikipas kanchu, ni mikunayki huknin huknintayra, huknin ninku, may allin wasikipas kanchu. Ah, niykuwarqakum kaytaya bancoman churaykamunki nispa, hinaptinmi ñuqa churaykapurqani sutiypi. Hukninta tapunku riki, may allin mikunaykipaqpas kasqachu, pero qamqa 20.000 churaykusqanki. Qullqisapachu kan, qullqikichu aburrisunki, hinaptin chay regalanki. Ah, manam. Chay reunionman riptiymi, chay partidon Fuerza Popular, pero chay reunionman riptiymi niykuwara, kay qullqitay churaykamunki kay Fuerza Popular sutinpi mama kiykupaq. Hinaptin churaykapurqani. Paykunam quwarqa chay qullqitaqa. Anchaypam sutin chay lavado de activos, pitufeo nin riki chay. Kay Keikopa chay qusan rikaw, rakinakusqa qusan Mark Vito. Anchaymi chay lavado de activos. Entonces chaymantan chay juicioqa kachkan. Mana chay qullqita chiqapchayta atispanku kayna riki aw engañokunawan chay qullqita riki rikurichirqaku. Anchaymantam acusachkanku. Entonces chayta kay Tribunal Constitucional riki ña listuchañas kachkan informe cualquier un lluqsiykamunqa. Imapas problema kanqa mientras antes kunan mana chaqchuramunchu ya mientras kay periodista wañukuptin chaypi llapa periodistakuna rimanankam chaqchuykamunman karqa. Nos hubiera sorprendido. Pero imatay suyachkanku algún problema fuerte pues no imaptin chaypi riki qunqaykachispa chaqchurimunqaku chaynatam kay gobierno o kay atiysapakuna yacharun. Ima problemapas rikueramun o ima rimaypas imamantapas chaypi llapa periodista pipas ocupakunankama ley de contrabando lluqsichamun rikaw. Kay tribunal imaynanpi chayta nichkan porque chaysi kay mama Betsita riki Betsy Chavista hurquramunku hinaptin nichkanku riki a ves tribunal es independiente chaqay Betsitapas hurqurachimun carcelmanta chaymi Keikutapas riki hurquchinanchik carcelmanta y a veces yanqamantam Keikutapas acusachkanku imayna Betsy Chavista. Pero Betsy Chavezpiñataq trampa. Betsy Chaveztaqa chay carcellamanta hurquramunkuqa mana kay juiciomantaqa hurqunkuchu. Pero mama Keikutañataqmi hurquyta munachkanku kay carcelmanta y chay juiciomanta sichun kay Tribunal Constitucional niykunqa mama Keiko amaña juicioman riyñachu nispa tenqa kay juicio tukurunqa chayllapi wawqillaykuna pallaykuna se terminó. Ya no haber ya más Domingo Pérezmanta rimay, Keikomanta rimay, 36 watata mañarqa rikaw. Ya chaymanta rimay kanqañachu. Keiko se libró del juicio. Hinaspa esusaq Keiko kusisqaña kunanqa riki anqun chullan chakillawanpas tusunqaraq rikaw. Hasta chullan dedollawanpas alto hasta tichukamapas hayparunqacha pawakachaspa ri kusikuymanta rikaw partidarionkunapas. Ojalá kay tribunal ama chiqapchaykamunmanchu kay rimasqanchikta. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna no hay presupuesto para la policía mientras delincuencia wañuchinakuy sipinakuy, baleanakuy kaqa yunkapipas wañurachinku empresariota chay mirakunqa y policiapaq mana kanchu presupuesto. Pero ichaqa presupuesto kan altos mandos militarespaq. Chay organización ninkupaq rika avionninta rantipunqa fuerzas aéreaspaq, buquinkunata chay marinokunapaq, chaypaq esoqa qullqi. Congresopaq isusiqa qullqi. Pero incluso rika fiscaliamantapas kitachkan qullqinta. Mama fiscal mañakun qullqita menosarachwan yapachaykuychik ya. No, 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 no. Imapitaq gastanqa kay mama fiscal? Gobierno kay congresistakuna qatikachaypi? No, no, para eso no hay plata. ¿Ah? Napa chay punta wañuchiqkuna policianchik militarninchikkunata qatikachanqa? No, no, para eso no, no, no plata no hay. Sichum fiscal ninqa ari chay qullqita utilizasaqku kay enemigoykichikta qatikachanayku a Castillo vamos a meter preso llapachanta ministrontinta a todos los que están han protestado chaytam cárcel apaykas, para eso sí va a haber plata nichkanku. Kay Rospigliosimanta qallaykuspa chay Cueto chay llapa chay marinos marinos de Basinica ninku chaykunamanta qallaykuspa. Así está la situación kunan tupachkan lliwchawan presupuestonta lliwchapata tupachkan wawqillaykuna pallaykuna kay mama gobierno. Y ni pipas ari ninchu. Claro, en caso de policías jefenkunapaq imatam rantiykapunña carrota rika moderno carrota cada unopaq. Un Toyota último modelo, un Audi último modelo. Hinaptinqa imataña jefekunaq kusisqa rika carrochayuqña hasta jubilakuspapas carrochan manaña kacharinqaña chay carrochantin ripuchakunqa. Hinaspañataq riki ya ripuchakuspañataq riki ima ninqas? Pagapusayki ama kitawaychu carrochayta pagapusayki nispa paganqa riki chay pensionninmanta descuentachikunqa. Un solchata, dos soleschata, no sé cuánto ganará, pero chaymanta riki ya 100 ya 200 ta descuentaba ya carrochayta apakusaña nispa chay descuentachikunqa. Ahí ya está, pues wawqillaykuna pallaykuna, altos mandos, o sea kay gobiernoqa rantichkan jefekunallatayá manaya riki chay uraypi kaqkunataqa. Congresopipas igual, claro, a todos los congresistas, pues llapallan congresistata rantirun pachak kimsa chunkanta. Chaymanta chay huk iskay riki mana chaskichkanchu kay gobiernopa propinanta. Y kay altos mandos militares, ¿no? Todo jefekunallatpaq riki lliw rantiykapun. Y chaymanta mana kunankama ima respuesta kanchu chay carro rantisqankumantapas wawqillaykuna pallaykuna. Pero para combatir la delincuencia no hay. No hay. Bien, kaymanta tukupachaykunanchikpaq Comisión Relaciones del Congreso chaypi riki niykaramun kay Claudia Sheinbaum, presidenta México, pay riki Castillota defendemurqa riki yanqam chay Castillota riki acusachkanku eso es política nispa hinatinmi kay Congreso piñakuruspan riki chay AMLOta hina riki no grata nispa riki aprobaykurunku, aprobaykurunña Comisión Relaciones Exteriores. Pero ñuqa nini kay congresistakuna upa chika, upa sonso kanku wawqillaykuna. Imapitaq nananqa kay no grata nisqanku wawqillaykuna pallaykuna Claudia Sheinbaumta? Pero Perupichu yachan, Perupichu kan empresan, kachkanchu allpan, wasinchu, haciendanchu, imanta kan. Chay kaptinchik, chayta niruptinchik manaña hamunqañachu chay hacendanta perderunqa. Ni le va ni le viene pues kay no grata nisqankuwanqa wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay congresistakuna yanqa upa sonso kanku chaykunata riki aprobanku, pero chaywan ya paykuna riki qarituchakuchkanqa ya pipas Castillota defendenqa, no, no grata, pipas Castillo no grata. Pero tukunqa huk punchaw atiyninku wawqillaykuna pallaykuna. Y ripuchakunaypaq riki kay último chaqay Junta Nacional Justicia riki ratificaykunku kay Gino Ríosta, Gino Ríostamiki chay vacanciata riki mañachkarqaku riki, chay vicepresidentanmiki vacanciata mañachkarqa, pero kunan riki niykurunku Gino Ríos hinaya quedakuy presidente. Kunan kay Gino Ríos quedaykunqa presidente astawan más qarin tukuykuspa. Hinaptin kunan Delia Espinosatapas mañachkankuña ripuchakunanpaq, ripuchakuyña Delia Espinosa nichkankuña. Bien, chaynam kay atiysapakuna munaysapa rikurikurunku, munasqankuta rurakuchkanku, pero tukunqam huk punchaw wawqillaykuna panillaykuna. Ya, pero llaqtapas reaccionananchikmiki, huk law llaqtakunapiqa ña reaccionachkankuña. Bien, ripuchakusaq, pasachakusaqña.